ilikuwa ni kilele cha Mungumsisa Karisa Kerubo mwenye aliaga siku ya Jumamosi iliyopita. Kwa hivyo hii ni familia ambaye imekuwa ikimshughulikia. Mwenye aliaga ni mchukuu wake ambaye mwenye ametukutanisha hapa sisi sote siku ya leo. Kwa hivyo na huyu ni Helen, ndiye bibi ya Nyabaro Ndigi ambaye pia mwenye alipumzika aliaga ni mchukuu wake. Na huyu ongea karibu. Huyu ndiye mama ya mtoto mwenye aliaga, mwenye siku ya leo tunamweka mahali peponi. Anaitwa Cynthia Nyabaro na ni mwanafunzi katika shule ya Ekerbo High School ambaye ilimruhusu siku ya Ijumaa kuja. Tangu mtoto apariki hajawahi kuja ama kuambiwa, kwa sababu mtihani iko karibu na alikuwa anajiandaa. Kwa sababu hiyo tukaonelea kama familia kwanza asipate huu ujumbe hadi maandalizi na matayarisho ilipokamilika kwenda kuchukua mwili kutoka Kijape Mission Hospital, ndio akakuja. Kwa hivyo huyu ndiye mama mtoto na ni mwanafunzi vile nimesema, a candidate ambaye tunatarajia. Kwa hivyo tunapotoka mahali hapa siku ya leo, muwe kwa maombi ili awe nafuu, awe na nguvu, ajiandae kwa ajili ya mtihani ambayo utaanza next month. Na vile Lawrence Nyakoi alisema hapa awali, ndiye mkuu wa security, ya kwamba iko vile sometimes tunajiunga kwa wale ambao wanaenda shule na tunamwombea akifanya mtihani wake na akifaulu ataendelea kulingana vile mkuu wa security alisema. Kwa hivyo hii ndio familia yake ambaye iko hapa mbele yetu. Na huyu Asamario tangoro kwa nyasi napa. Huyu ni mjukuu. Kwa majina naitwa Siri Tawala. Kwa majina naitwa Vivian Nyaboke. Majina naitwa Mtuni Matu. Kwa hivyo naitwa Jamie Dylan ambaye pia ni mjukuu. Kwa hivyo sasa keti. So kabla sijatoa photo thanks, first of all I would like to recognize the members from media representatives to come before the congregation to greet us and perhaps give us something before I conclude the ceremony of today. So kindly, you are feel most welcome. One of you, all both of you, will be here and give us a word as part today's ceremony. So you are welcome. Sana kwa nafasi abako nilimwezi wairire bya tutokoro Inka TV mtu alingiga iga twasire kwa watu mwana wo mwana uyo korwa rwalete nile mnabona iga basi kwa Krismini kwa bahati mbaya usijire. Tumeshirikiana sana na familia. Kuna mama hapa wa community union tibeti usino wariga ero tulige tiritangani agatutelinga mwana naliga igo rwalete boneta kwa nyagitari ntushiga stokora mona story nune stoka kwanya abantu ase community etoko chatwa record twabeka ondo tuligireti na babo konyo mwana bose ondo uwatu mushana ase bati ngia tukanyora abantu nainde ba leri umugano w'umwana uyo abantu bakatwara mabera sana wachase family bagachanga tigire ke babwate gakonyo mwana karuga iga akagenda nyagitari bakamwachite gusira pole sana family, pole sana Cynthia, endeni kwa kwanete naye nakuombea mema, mvumilie kabisa waende na ile siku pole buya. Helen, asante sana naye asogo tuwanja ni butasa mwisho. Tumefanya kazi sana na yeye. Mwanzo tuko Inka TV ere online channel ya YouTube wali mwati smartphone na mwako mendagari ngojire limi gano yetu. Nino mugano kwa mwana yo no kalista baby kalista no tuwa bigete gari
enda kutusupport ni kwa wate smartphone Inkati TV subscribe na utoa kurega school. Asante sana, ende pole Stephanie. Njaba mingo abayiri n'abamingo bankana bakwani mbye muri mwese. Inje tinamanye tabamingo abayiga. Oyo minto junior nyakoi. Nere nintroduce tukocha sabasani abayiga kuna bachirega. Babeira abo gokonyo kanene kuri umwana arwarete. Bachete bakamureka umwana bakamureke familia unekorrekana. Bakabeka se CTV. Ntu anyoreka abasani abange bakanyara kuba bagutusira. Gwabona yarenge bati mbayo umwana akanyara kuba kagusira. Ainde ntu irane tase bale tokabatebi nande tuanya umwana uri osirire lakini nando musigo bado tobucheire. Epiri yarenge nyagitari yarenge kibesa kinyinge sana. Ono nande na kimogo tokonya mwa tokonya tuburwire nande na kimogo tokonya gakitonyo ore epiri yega egera torusi umwana uri ali kichebe tomorenda tocha komwenye. Bashirikiana na intwe bachete nande mbabeta abaibweri n'abayabare bagacha nande tugakwana na barabu naende buna babegete amangana yega se TV twanyore to gusirwo kanene sana dakige kogera goetera sobo konyi bwabo dakige kogera twikaransira ali tukulia lero hata waisi ntware gocha kuikaransaga ikabwanguiga gocha gotoira yalingo amatuka amange koligi 1100 lakini asingenje basoete ino bakatusira yasaga tukonya tukanyara kuba tugwikira ntirese ico. Karibu sana mwachumuliro Inkati TV lero twikirega iga ase bali mwabwatite story yo mwana Kalista no mubere no lenge nyagitari okare tugocha gose bagasiekerwa mubere bakakani gumbaja tumubere gochankaga iga akoba chibesa chirenge bili yarenge nene sana bakabona iga buna inu ayo moligereri nende omonto bwato moyo bo wancha ogasoime ye group eri ya Baby Kalista ogachanga ikageranga omwana uli akaja tugocha bakabona iga utibe mukigu na morochega iga ndase inka yabo nalitwa akolira matanga torega iga na Helen uli olenge ase group eri buna ya admin nende family member iga nero facilitating atokanyara guchangira omwana uli bakanyara konyora chibesa cyo kwenda kumuikorugali ase nyagitari ya Kabete. Helen wairire bya mama ndaetere robono tori gukwana mangana mange ndo
tosenga mwakorire buya mwachita mukareta omubere ono no kubairane lingambia mono bali bakurigerera inka TV bali basoeta ase group eri bakakora nga mukanyara koresa bagiye no kugenda gari kabete makanende mukaira na boche nje samaria tanguru kuherani mugaka ndoyo mowe familia yeiga kuiraneri nyasaye mbiye mona ase ng'encho abakunete mugaika ase familia yeiga inka TV twanyarire koba togokora emerobere y'omwana Kalista gwetera ase ogosira kwaino ntwanyarete korusia omwana oria ari ase nyagitari ya Kijabe rituko ria igoro tukanyara koba tokomoika iga iga ase nka Kijabe tari kabete Kijabe nyagitari ya Kijabe tukanyara koba tokomoika iga iga ase nka ase ng'encho yokoboko kwaino mwasoetie ase omobuko mukanyara koba mogotosira igo bari monsi mwasoetie amaboko aino ase emebuko bari mwarocherete familia yeiga mabera mukanyara koba mogotosira tukobairaneri ng'ambia mono nyasaye agenderere kobasesenia timoremerwa naende monyore echinde chibesa chinyinge moranyara koba mogosira bari babwate okogani buna efamilia yeiga mbia mono inka TV mogenderere nyasaye abaseseni. Asante sana una mwaigure Helen buna tebire mbia mono aye kwaligirete story ya Baby Kalista ugasoe mubuko ukanyara guchangire familia ikagende kaleta omubere bo mwana mpaka bonega utimo kiugaiga tumeti buna process ngaki yarenge mwate batima mu mwabo ko bano ari skuru okoregasi mama mwabo ese ngenchare candidate igo twaroche ese ngenche piri yarenge nene tukaranga kero kende na bera toire chinga kikori kichibese chiga tukaranga chate yo tokunyara ko bato komotebiga ari ase skuru tugasi umutogateba tigara bere skuru ara soma imerobirige kobere range tokonyora chibesa cyo guchikurusia omwana oyo ari Kijabe tunyara ko batokomotebia igera che kunyara ko bagakoeni omwana oyo igo omwana oyo na babere skuru weekend matama itu no omwana ena asirete bakali tukoria ichuma nari twamotebia nari twamorentete kuri skuru agacha kumanya buno omwana oyo nasirete Okay, bona igo manjire naende no ari gaiga samatanga nche bona iga naende komokonya muri agendere buya agendere skuru naende buna gwatebire she's a candidate ona limo bonete mumuike ange mono naende oya kuligere story yo matenga mwana mama mwabo mwana oyo no mwanafunzi ore form 4 gochikora matemi igo bado ngano kulemera unkoro gwe familia onye ko bwate gose gari abantu bali be group na botokora naende gari tora lenga kitoko konyo mwana oyo tafuta mo facilitate nera ira ne skuru akora matemo abuya tini gokora ntetengira ne gocha ne grandparents ngina koro mwana na ari gaiga tokwanenere atotebinga ki process yaringe nende abatebinga mbuya mono asoko konya koleto mwana gocha gaiga bakamuna bachire ko mutimo ki gaiga asinka yabo tochiandali Machumbalire karibu nainde no tolega iga na bali moro chinga na butu akwanete na baramu na babere bakolera omwana oyo bakabuna bona igachite kurwara na gusira ase batinde mongina poleni sana ndochenga mwakolire process ya matanga ritu achitega iga na maitenga mwabwate shida mwaite buna mwamaite na osemole to muberega iga osemonyole chibesa chirichi abonete mwa alikoboli 100,000 lakini ase batingia abantu abasamaria bayamba aligere story bagasoma buko bakabakonya mukagenda nyagitari mpaka mukaigo mubere ngoiraneri minto TV biya mona sali mwakorete nganyara korete omochi korone kuri Kijabe na mwenera seri tukoria rero biya mona ngomwanyo wete chibesa chisaine mukagenda nyagitari mukaigo mubere mwendu anyate chisaine tukarete omubere ndi mware to mubere kwa cheta ritukoria Jumapili chisa kianda tukaina na igoro ritukoria Jumatatu chisa 12 nenusu tukamoreta twamwenerire rero ritukoria rero ngoteba biya mona okay Asante sana unakuwa igura gutebanga mbia mono mwabakonyire makabaretire omubere gochaga iga banyotimukire mugaka timete gose no mente ngane yemo iyo guteba asante ndatebe ngambia mono ande mbia mono kigima asaba samaria baba mwese mwasoye mabako mubuku paka mangana ya koreka ndio nyangi asobuya ko sabere nyasanya ariko bagako konya sichingo kichosipi na bamate baitu bonsipi bamuraba minta basani baitu bonsipi asebabeta asime yagusi kubaina ngambia mono musiseni wanda onsipi asemure nyasaye n'umuya natwanchete karo kendo yoro no muchandonga buno yoyo akitiga yiri inka TV ne bwato bokonye monene inka TV nabasabira amaya karo kendo ntocha kogosolibia asinge nchobondo changanye kiri kisemi chinyinge na mangana nda mange moya aliga ni muchibo cha buyaga na litora abatebi ngani kikere ime yitobia
mbia mono sana. Okay, pole ni naini. Ndio to gwakira Nyasaye mbia nga twakorire mang'ana ya buya ukaboneka twainirio mwana Kalista. Na mwaigure batabire nga mbia mono gabuna tugukorira umugano uyu tini go comment ayande enda kuriga ici story cietu na go subscribe twira nene enda gutajire family yetu manye nga amang'ana nga kibagendere ili nende tumanye nga kitoko bakonyo ko bamba gwate shida sana babwate bolimeru no mugaka iresire gaiga nga ntoche twira ne buya tukwane bona kero bakorire process yonse pia matanga. Manje tane Bridget Kerubo, keep subscribing to Inka TV.